Yesu mungkan ga hta asak hkrung a ahkying aten hta shi hpang kaw hkan ai masha law law nga. Rai timung, ndai masha law law nga gaw, ginchyum dat ai shaloi masha 2000 hpe sha anhte mu lu ai. Dai gaw, ndai masha 2000 gaw, dai ni na anhte Hkristan asak hkrun lam hta mung, ndai 2000 nga nga ai. Rai nme, ndai masha 2000 gaw kaning re ai hpe tsun a ta, kadai ni rai na ta? Chyum daw hpe hti mayu ai. Mahte laika daw kaba 12, kaji 38 hte 39 hpe hti na re. Dai shaloi e, laika ga ai sara ni hte Hparishe ni nkau mi shi hpe htan nna, Sara e, nang dan ai lamik kumla langai mi anhte mu mayu ga ai, ngu mu ai. Shi htan let shanhte hpe tsun mu ai gaw, n hkru ai hte shut hpyit ai amyu gaw lamik kumla tam ma ai. Myihtoi Yawna lamik kumla hta kaga hpa lamik kumla mung shanhte hpe n dan na n mai ai. Matut na chyum daw langai hpe hti mayu ai, Luka laika daw kaba 5 kaji 1 hpe hti na re. Kalang mi na shawa masha ni gaw Karai Kasang a mungga madat na nga, shi kaw katut bang wa ma yang, Genesaret nawng makau e shi tsap nga ai rai nna, ga baw hku na gaw, Yesu hpang hkan ai masha 2000 ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu Hkristu mungkan ga hta asak naw hkrung nga ahkying aten hta, Yesu a hpang kaw hkan ai masha 2000 nga ai. Dai gaw, mi sha hti mat ai chyum daw ni hta yu shaloi, nkau mi gaw lamik kumla hpe mu mayu ai majaw hkan ai. Nkau mi chyawm me gaw, Karai Kasang a sharin achyin ai mungga, Yesu Hkristu a sharin achyin ai mungga hpe madat mayu majaw hkan ai. Ndai 2000 hpe anhte mu lu ai. Yang gaw, dai ni na asak hkrun lam hta mung dai hte maren, anhte na Hkristan asak hkrun lam hta mung, anhte Hkristu a hpang hkan ai, Yesu a hpang hkan ai ngu shaloi, nang gara hku myit masin de anhte hkan ai. Yesu a galaw ya ai mauhpa lamik kumla ni hpe sha anhte mu mayu na hkan ai i? Shing n rai yang, dai Yesu tsun ai ga hpe, mungga hpe madat mayu na hkan ai i? Anhte na asak hkrun lam hpe galai shai shangun lu ai gaw, lamik kumla n re, Karai Kasang a ga re, Madu Yesu Hkristu a ga re. Ndai hku ngu na lamik kumla hpe n ra ai, ngu na n tsun ai. Yesu Hkristu mungkan ga hta asak hkrung nga ahkying aten hta, Yesu Hkristu nan mung hpa baw rai, lamik kumla law law hpe galaw wa ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw lamik kumla hpe madung da ai n re ai. Karai Kasang a ga hpe, mungga hpe madung da ai. Yang gaw, dai ni anhte gaw hpa baw hpe madung da ai? Anhte madung da ra na gaw, Madu Yesu a mungga hpe anhte madung da ra na re. Lamik kumla n ra ai ngu n tsun ai, ra ai, lamik kumla nga ai. Rai timung, Karai Kasang madung da ai, Yesu madung da ai gaw lamik kumla n re. Shi a mungga hpe tsun na matu madung da ai. Dai Yesu a mungga hta nan hpa baw lawm ai ta ngu shaloi, lamik kumla lawm ai re. Dai Yesu a ga hta nan hkam kaja ai lam lawm ai. Dai Yesu a mungga hta nan chyeju lawm ai re. Mi sha tsun sai, Yesu a yaw shada lam gaw lamik kumla hpe yaw shada n re ai sha, Karai Kasang a mungga hpe yaw shada, mungga hpe madung da ai. Shi a ga hpe madung da ai. Yang dai ni anhte gaw hpa baw hpe madung da wa ta ngu shaloi, lamik kumla hpe madung da wa ai. Dai majaw, kadai mi hpa tsun tsun lamik kumla ahkyak ai, ndai hku rai wa. Dai hku n re ai, anhte na asak hkrun lam hta e ra ai gaw Karai Kasang a ga re. Dai Karai Kasang a mungga kaw she hpa baw lawm ai ta ngu shaloi, lamik kumla lawm ai re. Dai Karai Kasang a mungga gaw anhte na asak hkrun lam hta grai ahkyak ai re ai. Ndai gaw madung re ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, mi sha hti mat ai chyum daw ni hta yu shaloi, nkau mi gaw Yesu na hpang hkan ai shaloi, shi madun ai lamik kumla hpe mu mayu na hkan ai. Yang gaw, ndai ni hpe Yesu gaw gara hku tsun ai ta ngu shaloi, shi htan let shanhte hpe tsun mu ai gaw, n hkru ai hte shut hpyit ai amyu gaw lamik kumla tam ma ai. Dai gaw lamik kumla n nga ai ngu na n tsun ai, nga ai, Yesu nan mung she lamik kumla galaw ai, rai timung, lamik kumla hpe madung da ai hku n re ai. Dai majaw, dai lamik kumla hpe madung da wa ai shaloi, Yesu a hpang hkan ai shaloi, lamik kumla hpe mu mayu na sha hpang hkan ai ni law wa, lawm ai. Dai gaw, ning re ai mabyin ni nga wa shaloi, Madu Yesu gaw hpa tsun a ta ngu shaloi, n hkru ai hte shut hpyit ai amyu gaw, n hkru ai hte shut hpyit ai amyu gaw da, hpa baw hpe sha tam ai i ngu shaloi, Karai Kasang a ga hpe madat na ngu ai hta, lamik kumla hpa baw byin na ngu hpe sha anhte a baw rai tam wa ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, lamik kumla hpe madung n re, shi a mungdan lam hpe madung tsun ai re. Dai majaw, nang gaw tsun ai, n hkru ai hte shut hpyit ai amyu gaw lamik kumla hpe tam ma ai. Yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte Hkristu a hpang hkan ai, Yesu a hpang hkan ai, dai ni anhte Hkristan, anhte hpa baw hpe tam ai, hpa baw hpe madung da ai. Karai Kasang a ga hpe na lu na hpe anhte madung da ga. Karai Kasang a nsen na lu na hpe she anhte madung da ga. Ndai gaw anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang madung da ai sharawng awng ai lam ndai re. Dai ni masha law law gaw mauhpa amu hpe grau na myit shang sha ai. Karai Kasang a nsen lawm ai n lawm ai ngu hpe myit n shang sha ai mauhpa, lamik kumla byin na hpe madung da wa ai. Lamik kumla mung she byin ra law. Rai timung, lamik kumla hpe sha madung da ai nga yang, anhte gaw n hkru ai hte shut hpyit ai amyu sha rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi a mungga hpe madung da re. Yang gaw, Luka laika daw kaba 5 kaw anhte yu sha hpa mu lu ta ngu shaloi, Yesu Hkristu nga ai shara de masha wunawng u wa masha law law gaw hkan nang ai. Ndai hkan nang ai ni gaw, hpa baw na matu ta, Karai Kasang a mungga madat na nga shi gaw katut bang ma ai. Dai gaw, Karai Kasang a mungga madat na matu shi gaw katut bang ma ai, katut bang ma ai. Dai gaw, ndai Karai Kasang a mungga madat na matu shi gaw hkan nang ai ni na asak hkrun lam hta gaw, n tsun ting, n hpyi ting mung, Karai Kasang gaw lamik kumla hte shanhte hpe sakse madun ai. Shanhte a yaw shada lam gaw Karai Kasang a mungga hpe na na matu re. Mi sha tsun sai, Karai Kasang a mungga kata gaw she lamik kumla re. Anhte ni Yesu a hpang hkan ai ngu shaloi, Hkristan ngu shaloi, Karai Kasang hpe anhte nawku daw jau ai ngu shaloi gaw, Karai Kasang a nsen hpe nambat langai na na matu re. Karai Kasang a mungga hpe na mayu ai myit masin hte anhte sit shang ga. Karai Kasang a mungga hpe hpang gara ai hte anhte sit shang ga. Lamik kumla hpe hpang gara na matu n re, Karai Kasang a mungga hpe hpang gara na matu. Dai Karai Kasang a mungga gaw she anhte na asak hkrun lam hpe lamik kumla hte sakse madun na ra ai. Dai majaw, madung gaw Karai Kasang a mungga re, shi a nsen re. Lamik kumla gaw Karai Kasang a mai kaja lam hpe sakse madun ai lam langai mi sha re. Ndai hpe madung n mai tawn da ai. Anhte madung tawn da ra na, anhte ahkyak tawn da ra na gaw, Karai Kasang a nsen hpe, mungga hpe re. Dai majaw, dai lamik kumla hpe sha madung da ai ni hpe Yesu gaw n hkru ai hte shut hpyit ai amyu, shut hpyit ai, dai hku masat ai re. Dai majaw, ndai hku gaw anhte n lawm u ga. Dai majaw, dai lamik kumla hpe sha madung da na asak hkrung ai ni hpe Yesu gaw hpa tsun ai ta nga shaloi, Mahte laika daw kaba 7 kaji 21 gaw, Madu e, Madu e, nga na shaga ni yawng hkra hte sumsing mungdan e du na n re ai. Dai shani hta da, nat hkyawt ai ni, mauhpa lamik kumla amyu myu anhte galaw saga ai, nga na Madu gaw tsun na re da. Rai timung, Yesu gaw dai ni hpe, ngai nanhte hpe galoi mung n chye we ai, ngu na re, galoi n chye ai. Tsun mayu ai gaw, ndai gaw hpa baw ta ngu shaloi, Karai Kasang a mungga nsen n lawm ai sha galaw ai lam yawng mahkra gaw, Karai Kasang tsep kawp n chye ai. Yesu gaw tsep kawp n chye ai. Dai majaw, nambat langai, Karai Kasang a nsen lawm ra, Karai Kasang a ga lawm ra, Karai Kasang a ga n lawm ai, Karai Kasang a nsen n lawm ai, mungga n lawm ai sha byin ai lam yawng mahkra, galaw lam yawng mahkra, Karai Kasang tsep kawp n chye ai. Yesu gaw tsep kawp n chye ai. Dai majaw, mungga hpe madung da, Yesu hpe madung da nna asak hkrung ai lam, byin ai lam yawng mahkra gaw Karai Kasang masat ai. Rai timung, mungga hpe madung n da ai, lamik kumla hpe sha madung da na nga jang, anhte na asak hkrun lam na Karai Kasang gaw n hkap la ai, n hkru ai hte shut hpyit ai amyu, Karai Kasang tsun ai gaw mungga hta tsun da ai re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte hpe gara hku tsun da ai, Karai Kasang gaw anhte hpe gara hku byin shangun mayu ai, mungga hta anhte asan sha mu lu ai. Dai majaw, lamik kumla gaw Yesu mung lamik kumla galaw ai zawn, Satan mung da lamik kumla law law galaw na re. Rai timung, ndai gaw shai mat ai gaw hpa ta ngu shaloi, Yesu gaw lamik kumla hpe madung n da ai, shi a mungga, Karai Kasang a mungga hpe madung da na hkaw tsun ai. Satan gaw Karai Kasang a nsen hpe madung n tawn ai sha, Karai Kasang a mungga hpe madung n tawn ai sha, lamik kumla hpe madung tawn na galaw ai re. Ndai hpe anhte galoi mung myit dum ra ai. Dai yang gaw, Chyum laika langai hpe hti mayu ai. Mahte laika daw kaba 24 kaji 24 hta, kaning rai nme law, masu ai Hkristu hte rai timung, masu ai myihtoi hte rai timung, paw pru nna lata la sai ni hpe pyi, shadam lu yang, shadam kau lu hkra, lamik kumla hte mauhpa amu kaba madun dan na ra ai. Dai gaw tsun ai. Kaning rai nme law, masu ai Hkristu hte rai timung, masu ai myihtoi ni hte rai timung, ndai gaw, ndai masu ai Hkristu hte masu ai myihtoi ni gaw, hpa hpe madung da ta ngu shaloi, lamik kumla hpe madung da. Dai majaw shanhte gaw lata da sai ni hpe pyi naw gaw da, lam shadam kau lu hkra, hpa de galaw na i ngu she, lamik kumla, mauhpa magam bungli hpe madun na ra ai. Lamik kumla amyu myu de mauhpa magam bungli hpe madun na ra. Lata la sai ni hpe pyi naw gaw, lam shadam kau lu yang, shadam kau lu hkra shanhte gaw, lamik kumla amyu myu hte hkalem na re ai. Kadai ni? Hkristu masu hte myihtoi masu ni. Dai majaw dai ni anhte sadi ra ai gaw ndai re. Kamsham ai ni hpe gunglau na matu, kamsham ai ni hpe jahten na matu, Satan gaw ndai lam rau sha sa wa na ra ai. Kamsham ai ni hpe jahten na matu, kamsham ai ni hpe lam shadam na matu, Karai Kasang a mungga de shai mat na matu, hprai mat na matu, Satan gaw ndai hkrun lam de sha sa na ra ai. Dai hpe anhte galoi mung sadi maja ga. Dai majaw Yesu a hpang hkan ai masha hpan lahkawng nga ai, ndai gaw anhte gaw Karai Kasang a mungga hpe madung da nna hkan nang ai ni she anhte tai ga. Karai Kasang a nsen hpe madung da ai ni she tai ga. Karai Kasang a mungga hpe madung da na hkan nang ai ni she anhte tai ga. Yesu a hpang hkan ai shaloi, mungga madat mayu na, mungga hkam la mayu na, Karai Kasang a nsen na mayu na hkan ai she rai ga. Lamik kumla hpe madung da nna hkan nang ai n rai u ga. Lamik kumla hpe ahkyak da na hkan nang ai n rai u ga. Lamik kumla hpe madung da ai ni hpe Yesu gaw, n kru ai hte shut hpyit ai amyu, ngai nanhte hpe sep kawp n chye ai, ngu na re. Dai majaw anhte dai kaw n lawm u ga, Karai Kasang a nsen hpe madung da nna, Karai Kasang a mungga hpe madung da na hkan nang ai ni she tai ga. Mi sha n tsun sai, lamik kumla n galaw ra ai, n nga ai ngu na n tsun ai, nga ai. Rai timung, dai madung n re, Karai Kasang a ga she madung re, Karai Kasang a ga hta lamik kumla lawm ai. Majaw, Simun hpe Yesu gaw nga wunawng wa kaba hpe lu la shangun ai ngu shaloi, bai hkam la lu shangun ai ngu shaloi, nambat langai Karai Kasang a ga re. Karai Kasang a ga ndat hpe hkam la ngut ai hpang e she, dai gaw shaman chyeju ngu ai lamik kumla hpe Karai Kasang gaw bai madun ai, sakse madun ai re. Dai majaw, nambat langai, Karai Kasang a ga re ai, lamik kumla nambat langai n re. Dai gaw nambat lahkawng masum de she re, nambat langai gaw Karai Kasang a ga re. Dai majaw anhte Yesu a hpang hkan ai Hkristan tai ai ngu shaloi, lamik kumla hpe madung da ni n re sha, Karai Kasang a ga, Karai Kasang a nsen hpe madung da nna Yesu a hpang hkan ai ni anhte rai ga, ngu na, dai ni mungga hte kadun mi shadum jahprang let n-gun jaw ai hku re, mungga hkam la ai yawng hkra hte hte rau, dai Madu gaw galoi mung rau rai nga u ga. Hpung shingkang arawng sadang grin ai, nga yawng dang hta hpe madu ai wa, na mungga hte yawng hpe bang maga, daru magam yawng na lata hta rawng nga, yawng a ningpawt gaw madu nang rai, yawng a jahtum mung madu nang tai, shakawn ging ai madu nang sha rai, madu mying